Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut kusanaqaaq, qanorli anguniakkatut takorluukkat piviusunngortinneqassappat, qanorlu aningaasalersorneqarlutik. Kattuffiit apersukkagut ilaatigut taamak nipilimmik apeqqusiipput. Isumaqatigiissummi kusanartuusoq qanorli piviusunngortinneqassanersoq erseqqarinnginnera maluginiarsimavaat. Innuttaasut tamaavimmik angerlarsimaffeqalissapput. Uranisiortoqassanngilaq. Aalisarnermi pissutsit allanngussapput. Akileraartarneq aaqqissuunneqaqqissaaq. Tamakkuupput ilaatigut naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatigiissutaanni allassimasut. Naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatigiissutaat SIK-p kusagaa. Taamaakkaluartoq. Uani takusinnaanngilara, kusanartut suliniutit, qanoq ilillugit, aningaasalersorniarneqarnersut. Aatsitassanik qaqutigoortunik uranitalinnik piiaasoqarnissaa suliffissanik pilersitsisussatut aningaasallu amerlanerusut nunatsinni ikiaviiaartussatut takorloorlugu SIK-mi siulittaasup isumalluarfigisimagaluarpaa. Isumaqatigiissummilu aningaasat suminngaanniit isaatinneqassanersut erseqqissumik allaqqannginnerarlugit neriuuteqarfigivallaanngilaa. Takusinnaannginnakku aningaasanik nutaanik qanoq pilersitsiniarnersut. Suliffeqarfinnik nutaanik sunik pilersitsiniarnersut, taamaattumik, neriuuteqarnera oqartariaqarpunga killeqartoq naak ukua suliniutit imminerminik, pitsaagaluaqisut aammalu, iluatinnaraluaqisut. Naalakkersuisooqatigiilersut isumaqatigiissutaat qimerlooraanni atuarneqarsinnaavoq aalisarnermi pissutsit allanngortinneqartariaqavissorneri naalakkersuisooqatigiit ilisimaarigaat. Kisianni sutigut allanngortinneqartariaqavissorneri itisilerneqaratik erseqqarinngitsut sulissitsisut isumaqarput. Ikke så konkret det, vi kan se på nuværende tidspunkt, og der Maannamut takusinnaassagut tigussaasuunngillat, isumaqatigiissutip imaasa nassuiarneqarnissaat qanorlu oqaasertalerneqarnissaat utaqqivagut. Susassaqartulli peqatigalugit allannguutinik suliaqarnissaq sulinermi toqqammavissaasutut allaqqammat sulissitsisut isumalluarfigaat. Det er jo positivt, at man ønsker et samarbejde. Aalisarnermulli inatsisissaq pillugu sulinermi aalisarnermik soqutigisalinnut suleqateqarusunnerat nuannersuuvoq. SIK-p sulisitsisullu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut erseqqarinngitsutut isornartorsiorpaat. Ilaatigut aalisarnermi pissutsit qanoq allanngortinniarneqarnersut aamma naalakkersuinikkut suliniuterpassuit qanoq aningaasalersorneqassanersut erseqqarinnginnerarlugit. Naalakkersuisooqatigiinnissamulli isumaqatigiissutip imarisaasa oqariartuutai erseqqarittut isumaqatigiissusioriaaserlu nutaaliaq atorneqarmat ippinngiatortoqarunartoq Inuit Ataqatigiit aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egedep isornartorsiuinermut akissutigaa. Erseqqarissunik oqariartuutitaqarpoq suliassasuut ingerlanniarneqarnersut aamma naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissusioriaaseq nutaaliaq allanngortitaq allannguinermut timitaliiffiusoq uani suliarineqarpoq. Taamaammat ilaatigut immaqa ippinngiatortoqarlunilu inissisimasoqarpoq. Malitseqartussaavorlu aamma naalakkersuisooqatigiit naalakkersuisoqarfinni ataasiakkaani qanoq ittunik naammassisaqarlutik ersarissunik suliassaqarfinnik sulianillu ataasiakkaani ingerlatsinissaanut naqissusiisussamik. Taamaammat ersarissunik aamma suliassanik saqqummertoqarumaarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi aalisarnermi pissutsit allanngortinneqartariaqavissorneri ilaatigut allaaserineqarpoq. Tamannali itisilerneqarsimanngitsoq sulisitsisut naliliipput. Aalisarnerli imaaliallaannaq naqissusersorlugu inissitsiterneqarsinnaanngitsoq Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Aalisarnermut inatsisiliornissaq imaaliinnarluni imallu naqissusersorlugu inissinnissaanut sulinissaq taanna mianerisassaavoq. Nunatta inuussutissarsiutigaa pingaarnerpaaq. Uagut aalisartut, aalisartitseqatigiiffiit, kattuffiillu qanimut peqatigalugit aalisarnermut inatsimmi suliaqarnissaq aallartisarumaarparput. Taannaavorlu sulinermi pingaarnerpaatut tunngaviujuartariaqartoq. Naalakkersuisooqatigiilersut aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqanngilluinnarnissaa anguniarpaat. SIK-llu siulittaasuata aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqassanngippat nunatsinni suliffiit suut aningaasallu suminngaanneersut nunatsinni nutaatut kaaviiaartinneqassanersut paasissallugu amigaatigigamiuk neriuuteqarpallaanngilaq. Tamannalu Múte Bourup Egedep sakkortuumik akerlilerpaa. Illuatungilerusuppara sakkortuumik. Uranisiornissaq annaffissatuatut isigineqalersimappat nunatsinni taava eqqarsaqqittoqartariaqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinngortussat aningaasarsiornikkut aalisarnermik atorluaanerunut aallaavigalugu annertusarniarparput. Aatsitassarsiorfiit mingutsitsiffiunnginnerusut ataatsimoorfigineqarsinnaasut suliaralugit inerisassavoq aningaasarsiorneq. Aamma massakkut inuussutissarsiutit nutarterlugit nutaallu periarfissat nunami inuussutissarsiutaasut inerisarnerisugut pilersitsissuugut. Aammalu allaffissornerup eqartorujussuup annertoorujussuullu qanimut misissoqqissaarlugu eqaallisarlugu innuttaasunut akornutaanngitsumik aaqqissuuteqqinneratigut. Sammisamiiginnassaagut. Inuit Ataqatigiit aamma Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutaat isumaqatigiissutit siuliiniit inuiaqatigiinnut tunngatillugu allaaneruvoq. Taama inuiaqatigiit pillugit ilisimatooq naliliivoq. Isumaqatigiissummimi inuiaqatigiinni sanngiinnerusunut isumaginninnissamut ukkatarinninnerujussuaq ilisimatuup ilaatigut tikkuarpaa. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut nutaaq Nuummi kulturip illorsuani Katuami tallimanngormat aprilip 16-ianni atsiorneqarpoq. Isumaqatigiissummilu inuiaqatigiinni sanngiinnerusutut inissisimasut ukkatarineqarnissaat pingaarnertut inissisimasoq Ilisimatusarfimmi Aalborgimiittumi inuiaqatigiit pillugit ilisimatooq Naja Karina Steenholdt isumaqarpoq. Det, der nok springer allermest i øjnene, Inuit Ataqatigiit inuiaqatigiinni sanngiinnerusutut inissisimasut ukkatarineqarlugit qineqqusaarutigaat. Taannaavorlu isumaqatigiissummi siunnerfiliussimasaanni pingaarnertut inissisimasoq. Inuit Ataqatigiit Naleqqallu isumaqatigiissutaat isumaginninnermut tunngasunik annertuunik imaqartoq maluginiarpaa. Assersuutigalugu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu immikkut naalakkersuisoqarfiliortoqartoq. Der har jo ikke været i Grønland. Nunatsinni meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu immikkut naalakkersuisoqarfeqarnikuunngilaq. Taamaattumik isumaqatigiissummi allaqqasut eqquutsinnissaannut tamanna ikaarsaariarnerujussuuvoq. Naalakkersuisutut suliniutissaasa ilagaat nunatsinni 2035-mi angerlarsimaffeqanngitsuerunnissaa. Amerlasuulli inuunerinneq qanoq ittuunersoq takorlooruminaatsikkaat ilisimatuutut misissuinermini Naja Karina Steenholdtip paasivaa. I forhold til min forskning. Nunatsinni innuttaasut inuunerinneq qanoq paasineraat misissorsimavara. Amerlasuunullu inuunerinneq qanoq ittuunersoq takorlooruminaappoq. Angerlarsimaffeqanngitsullu aamma taamannak isumaqarput. Angerlarsimaffeqanngitsorpassuupput. Taakkulu inuunerinneq qanoq ittuunersoq takorloorsinnaanngilaat. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutaat qanoq piviusunngortinneqassanersoq malinnaaffigissavaa. Grundlæggende er jeg nok mest spændt på, om det her med minen også Kuannersuarni aatsitassarsiornialersaarnerup qanoq unitsinneqavinnissaa piviusunngussanersoq pissangaara. Nalunarpormi piviusunngussanersoq. Aappaattullu isumaginninnermut tunngasut anguniarneqartut aamma qanoq anguneqassanersut takunissaat qilanaaraakka. Naalakkersuisussatut innersuunneqartut Inatsisartut tallimanngormat inissitsiterfiusumik ataatsimiinneranni ivertinneqarput. Eqaluk Høegh meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorpoq. Mimi Karlsen isumaginninnermut naalakkersuisunngorluni. Ataqqi Sivertsen. Atassutip naalakkersuisooqatigiilersut isumaqatigiinniarfigereerlugit naalakkersuisooqataaniaratik aalajangerput. Naalagaaffeqatigiinneq imaluunniit namminiilivinneq apeqqut taanna Atassutip tapersersortaaginnarniarneranut aalajangiisuuvoq. Inatsisartuni kiffaanngissuseqarnerusumik sulerusukkatta tapersersortaaniarluta aalajangerparput. Namminiilivinnissaq naalagaaffeqatigiillu pillugit isumaqatiginnginniarluta isumaqatigiippugut, Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen oqarpoq. Atassutip nunarput naalagaaffeqatigiinni ilaatikkusuppaa, qinersinermilu qinigaanerpaat Inuit Ataqatigiit Naleqqallu piffissap ingerlanerani namminiilivittoqarnissaa kissaatigaat. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu aatsaat siullermeertumik naalakkersuisoqalerpoq. Tamannalu meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngip nuannaarutigaa. Meeqqat illersuisuatut tuppallertorujussuuvunga misigalunga meeqqat nipaat aatsaat taama ersaritsigisumik iliuuseqarfiginiarneqalernera. Taamaammat annertuumik neriuuteqarpunga iliuuseqalertoqarnissaanut meeqqat inuusuttullu ilaqutariit eqqarsaatigalugit, Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Naalakkersuisoqatigiilersummi meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoqarfimmik pilersitsisoqarnissaa isumaqatigiissutigaat. Naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatigiissummi susassaqarfiup taassuma annertuumik suliniuteqarfiginissaa pisariaqartutut nalilerneqarmat. Kommunimut qinersereernerup kingorna Kommuneqarfik Sermersuumi ullut qulingiluat isumaqatiginninniarnermut atorpaat. Ukiuni kingullerni Kommuneqarfik Sermersuumi anguniagaareersut ingerlateqqissinnaaleramigit borgmester Charlotte Ludvigsenip nuannaarutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut tallimanngormat atsiorneqalermat Siumup qinigaatitaanik najuuttoqanngilaq. Atsioqatigiittoqalermat borgmesteri Charlotte Ludvigsen ima oqarpoq. Tassa massakkut oqaatigisinnaanngorparput isumaqatiginninniarnigut naammassipput. Isumaqatigiissummi ilaatigut uku qitiutinneqarput. Kommuni ilaqutariinnut najugaqarfigissallugu nuannersuunissaa, meeqqeriviit pitsaanerusut amerlanerusullu pilersinneqarnissaat, inunnik isumaginninnermi suliat pilertortumik aallartinneqartarnissaat, Nuummi inissiat 1850-it ukiut arfinillit ingerlanerini sanaartorniarneqarput. Paamiuni aamma Tasiilami immikkut tamarmik inissiat qulit 15-it missaanniittut ukiut qulit ingerlanerini sanaartorniarneqarlutik. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit ukiut siuliini siuttuusarneranni anguniakkat uani isumaqatigiissummi ingerlateqqinneqarput. Ukiuni kingullerni siunissaq eqqarsaatigalugu siunnerfiginikuusarput taakkua patajaatsumik ingerlatsinermi ingerlateqqiinnarsinnaavagut, taamaattumik aamma qularnanngilaq ukiuni sisamani tullerni ingerlaqqinnissatsinnik aamma tunngavissaalluartoq. Toqqissisimanartorujuuvoq aamma tusaaneqarluta tamatta. Naleraq aatsaavissuaq Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinigaatitaqarpoq. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissummi suut Naleqqap immikkut pingaartinneraat aperaarput. Siullertut ineqarneq taavalu suliffeqarneq ataavartumik sineriak tamaat isigalugu pilersinneqarnissaa pingaartissimasoq. Qinersinermi Naleqqap ataatsimik isertitaqarnissartik neriuutigisimavaat. Taamaammat marlunnik qinigaatitaqarnertik nuannaarutigeqalugu Pele Broberg nassuiaavoq. Suleqataatinneqarnerput amerlanerussuteqartitseqataalluta taanna iluarisimaartorujuuarput, taannalu tunngaveqarsimavoq torersumik oqaloqatigiinnerup kingunerisaanik aamma uagut siunnersuutigigut immaqa allat eqqarsaatigisimanngitsaat ilanngussorneqarmata. Tassa massakkut soorlu takusinnaagipput skydebaneqalernissaq Nuummi massakkut pisussanngorpoq. Taannalu isumannaallisaanermut tunngasorujuutillugu uagut iluarisimaartorujuuarput inissinnera. Demokraatit qinigaaffiup siuliani pingasunik ilaasortaatitaqarput. Maanna marlunnik qinigaatitaqalerlutik Inuit Ataqatigiit suleqatigeqqilerpaat. Soorunami suleqatigiinneq siuteq taanna alaqqittoq suleqatigerusuppugut aamma tamatta atsiorpugut tamattakkut. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinikkat amerlanerpaat Inuit Ataqatigiinneersuupput qulingiluanik isertitaqaramik. Tulliullutik Siumut arfinilinnik qinigaatitaqartut Demokraatit Nalerarlu tamarmik immikkut marlunnik qinigaatitaqarlutik. Avannaata Kommuniani Sakiup Fleischer Siumumeersoq aamma Naleqqamiit Anton Frederiksen suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik sisamanngormat atsioqatigiipput. Kommunalbestyrelsinngorlaallu ataatsimeeqqaarnissaat kisitseqqissaarnissap ilaasortanngortunillu qinigaasinnaanermut naliliisartut naliliinissaat utaqqineqarmat kinguartinneqarpoq. Avannaata Kommuniani suleqatigiinnissamik Siumut Nalerarlu sisamanngormat ualikkut isumaqatigiissutissartik atsiorpaat. Qinersinermut inatsit Naapertorlugu kommunalbestyrelsip nutaap qinigaaffia maajip aallaqqaataani aallartittussaagaluarpoq. Pissutsilli maannakkutut itsillugit kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimiigiaqquneqarnissaat maajip ingerlanerani pisussanngortutut isikkoqarpoq. Avannaata Kommunia tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Qinersinermi inernerusunut tunngassuteqartut aammalu qinigaasinnaanermut naliliisartut kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortunut nalilersuinerat ataatsimeeqqaarnissamut kinguarsaataapput. Upernavik eqqaaninngaanniit suli tigunngilagut aamma Qaanaap eqqaaninngaanniit suli tigunikuunnginnatsigit. Tassa kisitseqqissaarnerit ingerlattussaagatsigit, kisitseqqissaarnerillu ingerlarippata inaarutaasumik qinersinermi siulersuisunik tassa valgbestyrelsimi akuerineqartussaavoq. Qinigaasut massakkut qinigaasinnaanermut misilinneqarput, taavalu taanna suliaq ingerlalluni aamma Namminersorlutik Oqartussanit paasiniaanikuuvugut apriilip naanerani, 30. april, taanna suliarineqartoq, taavalu soorlu aqagu nalunaarsinnaapput naammassillutik imaluunniit aatsaat 30-ani nalugallarpagut taakkua. Maannamut borgmesteriusoq Palle Jeremiassen kommunalbestyrelsimi sivisunerpaamik ilaasortaasutut kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorlaat inissitsiternissaanut ataatsimiigiaqqusisuussaaq. Nuummi umiarsualivittaap tungaanut nussuinermik assartuinermillu suliffeqarfiup Usisaatip qullersaqarfissaa qaammatip tulliani atorneqalertussatut pilersaarutaasoq marlunngormat unnukkut qulingiluat qaangeraa ikuallalerpoq. Qullersaqarfissami ikummatissat tankimiittut kuussimarpasittut ikuallannermi aallaaviusinnaasut politiinit oqaatigineqarpoq. Ilaqutariit Kærstrømikkut suliffeqarfiutaat ippassaq unnukkut ikuallappoq. Ilaqutariiusugut tamatta Usisaammilumi sulisuusut tamatta sunnerteqaagut. Nuup illoqarfiata ilaani Nuuk Imeq A/S-ip tunuani Usisaat qullersaqarfissaa ippassaq unnukkut ikuallattoq politiit ilisimatinneqarput. Akunnerit pingasut sinnerlugit qaminniarneqarpoq. Ikuallattoqarnerani Carl Sværd politiinit aqutsisuuvoq. Annertungaatsiarpoq ikuallanneq taanna. Ikuallanneq sumit aallaaveqarsimasinnaanera suli misissorneqartoq Carl Sværd nassuiaavoq. Pissutaasimasinnaasumilli pasitsaasaqarput. Aallaaviugunarpoq immaqa taassuma illorsuup iluani qanoruna orsussat assigiinngitsut tankip iluaniittut ikuallalersimammata. Tanki takorluuinnarlugu imaat, qanoq ililluni tanki ikuallassinnaagami? Tassa taanna misissuinerit takutikkumaarpaat, kisianni qatserisartut ittuat nalilersoruminaatsippaat suminngaanniit aallartissimasinnaanersoq ikuallanneq. Kisianni assigiinngitsut soorlu varmepumpit, varmepumpeqarpoq, trukkeqarput, opladersimasut tamatuma nalaani. Assigisaasut. Naluarput suli aamma qulakkeersinnaanngilarput arlaata ikuallatissimannginnera piaralugu. Ikuallaffiusup misissuiffigineqarnera ullaap tungaani aallartippoq. Qallunaat Nunaanniit ikuallattoqarsimatillugu misissuisartunik tikisitsisariaqalissanersoq naliliiffigineqassaaq. Qallunaat Nunaanni immikkut ilisimasallit ikuallassimasunik misissuisartut suleqatigilluinnarlugit nalilersuissapput tikisitsisariaqassanerluta brandteknikerinik Danmarkiminngaanniit. Illorsuup atorneqalernissaa maajimi naatsorsuutaagaluarpoq. Illorsuup ikuallannerata kingunerisaanik maannamut sullitanut sunniuteqarnavianngitsoq suliffeqarfimmi pisortaanerup nassuiaatigaa. Vi har fire haller i Nuuk. Nuummi sisamanik illorsuaateqarpugut, Kalaallit Nunaannilu sumiiffinni assigiinngitsuni kiisalu Danmarkimi. Illorsuassarlu suli atulinngimmat suliffeqarfimmi ingerlatsinitsinnut sunniuteqarnavianngilaq. Nuværende forretning. Qatserilernerup nalaani biilerpassuit ikuallattumik isiginnaartut qatserisartut suliniarnerannut akornutaasimasut politiit oqaatigaat. Kingorsaataasimapput. Aammalu ulorianartorsiortitsisinnaallutik qatserisartut soorlu ingerlagunik angisoorsuit arlaatigut ajoqusertoortoqarsinnaavoq. Inuppassuugamik biilerpassuullutillu alakkartertut. Ajoqusersuisoqarsimavoq taanna taassuma kingunerisaani. Taamaammat ikuallattoqartillugu politiit innuttaasunut ima kaammattuipput. Kissaatiginassaq ataqqinneqassasoq Politiit kalerriigunik alakkaanerorsaaritsi. Usisaammi pisortaanerup apersornerani nipaata akisuanera utoqqatsissutigaarput. Illorsuassap suliarinera 100 million koruuninik akeqassangatinneqartoq Nuuk Ugeavisip nittartagaani allassimavoq. Inuit timersuutaannik nunatsinni pissartanngorniunnerit sisamanngormat ualikkut pingasunut ammarneqarput. Ukiut siuliinitut unammersuarneq illoqarfimmi ataatsimi ingerlanneqanngilaq. Ukioq mannami illoqarfiit pingasut KNR TV aqqutigalugu unammersuarfiupput. Ukiorpassuarni inuit timersuutaannik timersortartoq Tony Holm Fisker sungiusaasutut peqataasussaq sisamanngormat naapipparput. Tony Holm Fisker ukiuni arlaqartuni inuit timersuutaannik unammisartuuvoq. Arctic Winter Gamesit arfineq-pingasut peqataaffigisimavai unammisartuunerminilu medaljet 30 tinneqartut tuukkallu 20 pissarsiarisimavai. Ukioq mannalu nunatsinni unammersuarnerup allaanerunerata unammisartut ikioqatigiittarnerannut ataqatigiittarnerannullu sunniuteqassangatippaa. Assut suumalunnassuaq taamaammat sooq piareersarpugut fjernsynikkut, qanoq isiginnaarsinnaassaagut unammeqatigut aamma kisianni eqqumiitsoq, una imminnut ikioqatigiissinnaaneq, aaqqitassat taavalu teknikkikujuit oqaluserisinnaasut killeqaleramik. Kisianni soorunami maani unammisartut imminut ikioqatigiissut nalinginnaasumik. So. Tony Holm Fisker ukiorpassuarni inuit timersuutaannik unammisartuugami ukioq manna unammeqataasussaanngimmat aperaara qanoq igineraa unammersuaqataalinnginnini. Tassa ajunngilanga. Aamma paasigakkuli taamani GM-i manna nalinginnaanngitsumik ingerlasussaq. Taavalu unammisut tallimaannaq annguttartussat, fokussigut uaniinnerugamik meeqqat qanoq anngutsinnissaat taavalu unammitinnissaat taamaammat sungiusaasutut inissisimaannarpunga taavalu maani aaqqissuisussaariaratta aaqqissueqataagama aamma ulapippallaassagama imminut qanoq artukkerniarnanga. Kisianni aamma aalajangikannereernikuullunga unammeqataaqqinniarnanga. Kisianni soorunalimi træneqataasarpunga. Ukioq mannalu unammersuarnermi angusarissaarsinnaasut siammasissuusut Tony Holm Fiskerip oqaatigaa. Assigiinngillat, tukertaarinerni, ukua immaqa pissittaarnerunerit Nuumminngaanniit, Sisimiuniit Uummannamiillu chanceqarnerupput. Kisianni soorlu kneel jumpimi Alaskan high kickimi aamma allaapput. One hand reachimi aamma maani nutaartaarpugut imannak qangali inuit pinnguaataartarput kisianni nukannguaq aamma tassani pissanganartorujuuvoq. Taava soorlu aterpassuupput pissanganarsinnaasut. Aamma tuppoq. Tony Fisker Nuumminngaanniit. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Naalagaaffiit Peqatigiinniit ulloq aprilip 22-at nunarsuarmut ulloritinneqarmat Kommune Kujalliup suliffeqarfiutaata Innovation South Greenland A/S-ip aaqqissugaanik suliffeqarfiit silataani eqqagassanik saliisitsinermik unammisitsisoqarpoq. Eqqagassarpassuit soorlu makku Qaqortumi kalaalimineerniarfiup silataani igitsisussaarutiinnarsimasut piiarlugit ulapputtoqarpoq. Nunatta Ammeriviata Great Greenlandip silataani aamma ulapputtoqarpoq. Nunatta Ammeriviata Great Greenlandip eqqaa sioranissimaqimmat sioraajarlugu ullumi ulapputtoqarpoq. Tassa Ammerivimmi sulisut tamaavitta silataani saleeqqappugut nunarsuup ullua atatillugu silatertoreersarujooripput. Anorersuartarnerani eqqagassat soorlu makku takkussuutarsimapput. Tassami ila aamma anerlertarpugut, taava puussiakkujuit, sunakujuit salipparput, serpartarlugulu. Ammeriviup sulisui ulapputipallammata suliffeqarfiup eqqaa kusatsippoq. Ataatsimik tamatta ulapputerujooratta nuannipiallaannaq erniinnera katersorujussuanngorpoq. Aamma ikani imaat. Ammeriviup saavani ujaqqat akornanni eqqagassanik ulikkaarpoq. Puussiakkujuit. Kimmivikkut. Innovation South Greenland A/S-ip sulisui Qaqortumi kalaalimineerniarfiup saavani aamma ulappupput. Taamatullu aaqqissuussineq Ammerivimmiut atorluarpaat. Torrageqaaq, neriuppunga illoqarfitsinni aamma taanna atorluarneqarsimassasoq. Naa. Naalagaaffiit Peqatigiinniit ullumikkut ulloq aprilip 22-at nunarsuarmut ulloqqutinneqarmat pinngortitamik mingutsitsinnginnissaq siunertaralugu aaqqissuisut Innovation South Greenland A/S-imeersut suliffeqarfinnut saliinermik unammisitsisallutik aalajangersimapput. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu ullumi nunarsuup ullorimmassuk. Taava suleqatimma Saara isumassarsiarivaa. Taava siammartipallapparput. Qaqortumi suliffeqarfiit kisimik silataminni saliinermut unammisinneqarnissaat aallaqqaammut eqqarsaataasimagaluarpoq. Qaqortumi tunniunnaraluaratsigu aallaqqaammut kisianni Kommune Kujalleq tamakkerniarsarivarput. Narsarmiit Nanortalimmiillu attavigivagut. Nuannertukuluumillu tiguneqarluni. Kalaaliminerniarfiup saavani igitassat ilaat asiulersimapput. Nunarsuup ullorivaa tassa nunarsuaq tigisissaagatsigit. Immaqa eqqagassat sumi tamaaniittut pinngortitamut pitsaannginnami. Aamma takussaalernikuupput soorlu plastikkit uumasut nerisalersimavai. Taavalu uumasup neqaaniittalersimapput, taamaattoq aamma uagut nerisarparput. Ullumilu Kujataa tamarmi kialaarluni silageqimmat saliisitsineq iluatsilluarsimavoq. Ilaana, inuppassuarujorujussuit saaffiginnipput, peqataarusullutik, suliffeqarfiit inuinnaallu. Saliisitsilluni unammisitsinermi suliffeqarfiup sulisui ajugaasut katillugit 1000 koruunit nalinginut pisiniutissamik eqqugassaqarput. Neriuppugut eqqivissalluta, aamma nuannersumik aterimaarparput. Sumut? Tassa grillerinngikkit, ullaakkut ersiginngikkit arlaannik susarpugut. Aamma suleqatigiit Ammeriummiit nuannersuugamik, imminut ataqatigiittorujussuugami. Sunakujupparujussuuvoq maanga teqqarnikuugami. Kujataani suliffeqarfiit silataani saliisitsilluni unammisitsinermi ajugaasut tallimanngormat toqqarneqarput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, imaluunniit Qanoruumi aallakaatereerikkagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.